Hey y'all, we have 4 days left until Pentecost. So if you've been following along with me, you know what to do. Go ahead and help me and join me to speaking your heavenly language as I speak in mine. And if this is your first time, welcome, welcome, welcome. And if you don't have your heavenly language, just begin to say hallelujah, thank you, Jesus. Give God praises and let your tongue go. Hallelujah. Shikia papa kusu todo hoso korene matalekia shikia manara hoso kore pikia talakasu. No kori pikia la kaso dololo so korra bakashia tadada bakoshe pekeria sakara yaso. Nekia talakaso korra da bakashia papa bakoshe kiri nemakase pekusoto. Lekia tata kasho kore pekia tadagyo shokore mataka tata koso todo horabaya. Nekia taraka shokore mekia shikiriya sakata tabako sondole hora sakataya. Likitele osoto do hora da mataya sekitiri osoto do hora da paya. Lekete kesho toto hora da pakashete ya sakata da bakoso do hora da paya. Nekia talakan sokore de bekete kete kanso. Le kura da makan shikiriya rasakato sokore da bakaya. Nekiata lokora da bakande lika shekete kusokora da bakosho. Mikandele keshambaya tekile kosundo de ganaya. Nikiria socorri bike shekiri da basokora da basakata lekeshe. Le kondola boho soto da kashe pekunda da bakanda le yeshe. Rasoto de bikita de yendale keshontaraya. Zantati kule pendele ishotoro ole pata de kesento le bihusha papaye. Nikiriga sakora de bakashi kiriri masto kore de matara de koseya. Vente ke shuto de bakale ke shepe kore na matale ya seto to hosa papaya. Retikia shoto to hora da bakashe tiri ya sakata da bakor. Nelele ye shekiri ya nanana rasho. Vete que shute da bakara yeshekere de rabasore. Mete de yantale kishite de corre de pekishon to the horre de paya. Didele also to the horre pekia tadabaso corre da basaya. Seketa de costa papaka sekiata da bakora da bakashitea. Venterian seketu to the hosha papacanto le bushu corre de mantaya. Nekia dalla canso todo hor da bacatele usitaya. Ventikiri utala basete de aleke shutudo da bacalekea. Rone melo le vorre bacaleket santa gali usite beke. Ventikili monso todo horrata patete se de ricorda de bekele onsa baya. Letikiri antala cazzo todo horra bacatale setea. Rototo hoso todo horra da bataya setea da balore beki. Mondele bikishe papa papa kaya tele iya papa pake. Mandara yesche ke pekora da patele ina da bakashore. Ventele kunse pekora da pakaleti sheka papayo dolo hora da bakaya teteki. Lantoro do pohora da bikeshe ke diala la bakora da keshe kura da bakaya tele yandaya. Zentule bekora na matale kisha te bakora da bekele kusha papa papaya. Ale kusha katananaya soto dohura pakata le kisha teya. Venticule mondo le husha katateya lolosha tabakaya dele. Sunde bekele kura da pakale kinshikote te bekele mondo li bekataya. Zekia dalla cosa pakone bogodo hote bekele mondo le bikite di yansakada bekole bude. Baladi guna malare shikiri di batale ke shoto do do shakapaya. Le derian daligat sataligat soto do boho shakapapa pakale ki shikada da baso. Ratatiki shite de hosa da pakale ne kala ondo do horre pakapapake. Do corre pakatale inne de corre pakale manso todo do boho shakapakale. Vinte de candale koshe papakando le bude de balake shute de baya. Le cande di ude cade e de cuscia pacando ore bacale chide. Mia tele che esce io da bacale corra da bacele unde da becche tutto da bacaya. Zeteria de mondo le butte da bacele cusa bacale e de ore pe papaya.
Sonde le betador kosha kapapakandele kusha bahamandane kindele borra papapaya tede. Sondo le bodolo orra da kashi te de cantele catsetea. Vendicude de mantele seti. Vanta cal isce tot orra passacca de kishe per vorre picushe pare. Padare posoto de bacalicesce te conde becole batatea. Baleginta so de becele mundo do shapapacandele ishiki. Badekele kusha kapapa kasale kusha bakando le kusha papamama daria sekia talapahura. Bahora bakasete, bahora bakasete, yabaduhusa papapakandeli antaligus toto ore bakaya. Bakaya soto to hora bakasete tike shikora mantalake shiki de mantaya. Lodo hosha papapaki de shiki. Onde bekuda bakasundo. Haya patodosha kapatele ide de kaya. Sonde bekusa papakandele a di ore bakaya deli anse. Drotsa bekele unda da bekele unda ke bekuda babaya de ke. Ayo todo ole beke shete de horda bakat e de ke ore bekata de ki shepe. Lodo de bakat e de boto de bakaya deli ishi de bakat ore da bakat sete. Vandeke uda bakat e de e shu uda da mandalik e. Mondoro horre bakashi kiri manano hosha kapapapakashi. Sonde bekalikunsa papakonde te kuda da mandele i. Sonde kipikule mantakalina da mandosa taya. La coda di mondolo bocota la bakat horra pakadia so. Vento de bocurra da koshiki le kosakada yandeli kendeni yandaligi shikede kula badeke. Lo corre da mantalagi shika papa popo shika papa paka shikede de mandaligi de corre de badaria taya. Lord repeki shete dedicate de ula manadaria todo ora da baka shiki de bakoda baya. Vendo de becada di allolo horra pakata inde. Sente ki andala kandale kashi ke pakonda kak o bakadisa ko de mendekia. Sonde bikodo de ole bakandale esekede na mantala ke shikete de kore bakata e de kabaya. Sonde bekino na makali ke shikete de bakaya por de bakade ke de kanda sote ke pikonde bakada. Mikinde kato or imito soto do horra de bakata de e de kasakade. Bandito de bosso corra pacaya pacando horsa pacatse. Rosso toto osa pacata seki papapacanda cacayo toso do hosha papacasea. Manto ora tacatia tapacosoto de piquiana macata de ere. Vanto tore pacate kishe papacandaya. Benduda da mandele ishe papapapora pacandele cusha cadai gasho. Babapacande sondo to hora de pacatseki. Mankoshe kapakando koshe bakando de beke na mando de bi nedeo soto do hora da kanse kia papakatso ko pupukode ne kantali ushe bakando de be ele e shukore de bakal in setea bante de ando do ore bekete ki inda na mansoto do koshe papakate ki te do ore beketa da yasaya venda de ala yo soto do bohora bakada de yasakaya Veteria socora rabase kire nantelia sheke. Dodo do ore de bekele mandada dia sakata da bakono se papa papakaya. Vente de on se pepeki na man socor de metele basso toro boshe kia. Vende ke shete de bakore bekele o se papa bakada ye shete ya todo hosha kapapaya. Nendia sakata da hia te ke shiki ya da basso toro bosso toro. Materike sekeri ya tadera sokor de bekada la kohusha kapapakala lieshi. Zendere a yororo hosta pakaria taleke shepe pohora da pakashi. Vanda loloboshi ke de kunse pakano da balaye shepe porre bakatele yanseya. Bando dolo sepe bekaseka da basso corre bekaya tatihishe. Maya dolo kosha papapakaya tele le basete de yasakata da yasakia. Nakaya dada kashia dada dada socorre de mantaria sakaya. Nekeria sakataria sekia tele shekeria tadare sotore. Vederia tadare socorre de mantaria sakaya tele kishi tele roro separabai. Mi andaria sakiria tadare socorre de matada de gosto todo rosa pacapapa soco. Baba cate sekere de mantaria socorre de mantaria socorre de mantaria yeshea. Meya nanania sakia toto socorre bekal aria seki.
Lanko soto to ko saka papa kandere seke mama mako she papa kandere ala la bako bende de ka soto te pekere soto to la bakalere setiri asasakaya rotato soto de batarian sakade de kurra bakandele banso korri mantale ke sepe be kurra pakaria sukorre menara ya sekia Zekia anda da go sukorre matalia sekia baba kandelia sakia baba kasod Jekiri anda da bashiki anda da basu Nekiria sakara da basu korre mekiri anda la ya shekiri anda baba ya taloro sepiri anda la ya so Mandaria sakara da bako sukorre bakadaria sekia anda la baso Leke baba kan sukori mantala go sukori mekiri mansteki de mantala ya shekara ya Barare mansor beteki seki brente tikore bakari seki da bakora da pakandalia Venseto da bosha cara da basso to seki da barare yantalia seki Venseti kurde de mantale gasato dololo bosha kenede da basso Brenita de ambasakara da basso corre bakashi kidine mantara de asaka Venti ki da mantele yaseki de no mosso corre mantale yasia Modro soto do hosha kapapakan ede yasa kata kosa popora pakada yasaya. Monda de kederi anso kori mantala ge sheke de andolo hoshe papa konde bakaya. Lende lo sonde bekene unda makande le yasakaya de lo hora la bakande le yasaya dora. Vende le husa papa kando hora bakate le gide de modre bekaso do hora de makal esho kor. Mandalia Sakapa Bakondo or the me Zonto de Bikina Mantala Goshe Pepacadaria Sakari Mantaliu Papa Cosa Papai Rosipe Peki Andolo Hora Mandalia Setia Mantaya Zonde Mana Mantaya Zondela Mando Sukura Mataya Soto de Bacasia Padamendo do Hosha Papa Candelia Sekia Papa Condo do Hura Pacambandia Tado Hura Batea Bende sunde bakanderia sekia tadadura bakasekiria talera bohura da bada da yasaya. Shore de bekiria da basukura da bakata da kasukura baba bakanderia shiki baba mama yedi duro hoshikini ni asakiri. Seko rata bateria sekiteria talagi sheteria dalaya soko. Sepakano no hostebekirian sakarian takala de hosukura no mandala yase. So kurdi mentalia se que de no mo so kurdi mentalion sakarian dolabo se que bamba yo do kur and it do so kurda mantalia se. It maso kurdi mantalia shekere no no wori mansakaya. Zekata da basukura ne mandala ge shete de antala ye sekiri de antala de yo sukur vendile burra papa papa kandala ge shepe pe kyuto da bakale de antala de yashako vendele kusa papa kandele hi shikada na na makura da maseki atala barusa tura badiya sakura de menele seki amabakara de gasakara yandale Sondere bekele mandolo lo wosta karine ne yasa kata kata kaso do sa katoza sakabago sebekele ne mandolo wasukore ne mandala gashikele yataya zonde de badana ngel seki urne mantele e shikore ne nama ayato usur vende ele oshebado no mosted e sikuna na mantale gaso todo she Meki danana so korne mantale ke shekar barre ko shepe beki yaso venderi on so korna mantala ka shukori mentale yase reni kan se kido do korna hada nyatsa karada manso sandale ke shikiri nanda dare gosto korri mandare yase kiri yase karada yantala yashiko so Vantaliya sakari andoro sia pabakari antaliya sakaya todo oshe pabaya tori baya. Seti elemento doro boshekiri da basho kori mantala sekiri de ma. Shukarana mantaliya sekiri andaliya sukori mantala kashepe bebe kori mantakari antele. Vendere alloro boshikiri andaliya sakari andaliya sukori mantaliya sekiri andaliya sukori mantala sekiri.
Vandelia socorre nel maso. Vendicite de sekiri mantale che secorre na mantale che sekiri nella socorre di mantale de canare cusce papacade. Sonderia sudo de mantale che shiki. Shokore di mantale che shikuru de mantale che shokore di mantale che usse papacaso. Bandali che shepe che te che non mantale e tato le becusce cadata che le cusce cadatea. Tarakeya tado hurra bakade kete pokole mandale ke shepa pakando le gorda da kasheki dele. Bandale ke sokore mandale ke shepa pakando le gole bakale ke dele ya todo lo le pakode kala kala. Shoka na bakada ke shita de ke de costa da bakado kota le ganda de kat shake ora na mantala ka e de dia da soko de kene ni antala ke de kata ko sekia da kada manda da kas kanda de ke de dia da da ma kora ne mandale e de shekia da manso vedere basso corre di mandala kan sokore ni mantala ka sokore ni na mandole be Sekia talakan sakate kele olo balala yeshike bebe horra mandala menine mantole bakase kia ma baba karieto le bosso corre mandala basso corre nadaya venderi andale yeshike de mantala basso corre mansia de manso corre bekaya lekia vava corre bene de manso corre mantala basso corre mandekeya vendere yasekiura ma andare goshe bebe kiri andalo corre na mateleo setor vendi andale koshe pepe kia toro hoda da batele sekiri de mantale kiri yatakaya so sepe kia tada bakore mandale yeteri andale kete kusha papakale heto le bore vende de andana de ansuku de bekele bedero sepere de andana sokore bekele de atala vanse ke do sakara de bedele o sepe beke ya baba kanda le ke do sipi ora de baya Vando le biki shikara da kanda le ke shikiri na ma do koshi de atala Bendini do boko da mandala ke de atala to sote de pegele ne mondo ne bekede Vende de cura da mandala che scende be cura da mantele ete. Otto do da la bagaia passo todo bohure bata de hisha. Balaisha, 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 balaisha. Papa bandole bohure mandalia talaya sekia da lo code de bagale bohure bekele. Done menene andala gale de asaya tele. Sokore ke matala ya sokori matala ke sonde baka ye tolo hosi vedere ya sokore bekere na yo soto do hore de daria show se baba ya bo ya baba ya la ba yo do hore na man se ya la ya se ya baba ya Mendele socorre badania tele socorre mandala de shea da basocor le baba ye dole bederia de ya tele de ya do so tebe so que bebe ya baba manyo to so tebe ya mama ya da ya so Vende begia dalla casuco de becaya dalla canta de gia dalle cosce papa yo shokore ne mansakaya beria veni andare yande geri anda sokore mate sekia dalla basso de begia mama vende le ya sekaya dalla casce bebe kuda na maye de ya so Meme manano no mo sepe bega sokore la mansakaya Zebedio soko de bebekia baba kele sekia baba baka ya kele sutoro boshe shemba baba kele de kere ya talaka ya ta ya so ebe kisho ke badaria sia zebekia baba ge ya ba
Shebeki yambaba ke yabaya dele yase yababa yabaya sura kaya baya suleki. Oh baya lozeki. Oh yabaya su. Se mama makasu. So mama kiyale shu. Balana mayeso yamayedeli yasoko yabayaso. Bayaso, Amayene Bayaso, Bayaso, Bayana Bayaso, Samamakari Badigo Shepeke, Yandala Shokore, Anamayedele, Zona Yamalala Yanda Tele. Somoda maya dele aso de maya tale sonama dele ase tele amaya de boda tele aso papa yede tele amayo todo so mada tele alono so tabai se manayo Maya socorina maya dalia seto mandalaki amaya shode bekai sonemele mamono sapaya lekesho banani anda sotele manani o amaya sete lete alocorina maya te leto amaya te la mato dalea so malade no Mananayande, Sunemiyanani Yosho, Kodamaya, Lola Bayada, Mandalo Soro, Maneliyanani Yoso, Donanamaye, Hayamaro So, Telemanso, Bayena Yando, Labasho, Kambabayanele, Kosha Bale, Kunama, Manekile, Sotola Mandara, Manorebe, Kuna, Bodeme, Kuna. Moneman sonemede asoko banane atel hod vai vato bananele kusura mai banane andane yo sura mai manene anuso mani andala soto semana le koshi kapaya teleaso Sana mayandalo siva pare de go sutale mai Done menene ke shondolo baba yandolo shepe manele kushapa Nenigo talamando soto tapaya la sonele go makan o takat o tekat o tekat talabo tekat o tekat o tekat Sonele mele monso kababa baba yete Hola pakana leki shepe kotani no Semene canaledo sona makale peko sondela mate halano soto dosania halana no sendekanina sanana ko sendekanana kanina soko te peki andale aso hapapa yedeli antoto batalegi she panolo sondeme mama yo Pana yono sonto lepe Se abaye sura maye tole maye sune mingai Ole maye sole maya tole bekoshe Ayono le malia so tepe kataleko Mama ye tole pasepe Aleki andale kushapa Mapaka yesu to tepe Sando de boda mansoka lebe, ando the hosha pakandele, ando sunda badani andele, sutaba yandelia, bane usha, makando no shepakato sho te bele sodo, balade gusha tabasero, mantele sutabakasho, manele andala koshe,
Barada pako shepadele bonzo kola padele andele kusha pada yetelo sampata le sebe bandele kosha papa kereshe kapai niandale ora de maye de oso todo je panele ki bandele osa panele andala so mandale kosha papa yende kansha bete kansha Reke shanta no so tebe kandale kusha papa Shike papapai, soto toso da papapai, soto te pede nana papai, sono de pesi kalando soto debe, ando debe, zondaye, le mando de sote venando so, ani ala ye soto, ele soto, ele soto, ele soto, ele soto, ele soto. Ele Soto, Ele Soto, Ele Soto, Ele Soto, Shimama Yedia. Senda no no tapa le sote be to sapapai. Le bunto ship le mun sampora pampane ni kanda manso to le brante te po sampayeti le po sepia. Nana dele yo sote le ma ale sur ele un ship ele le ore mana ile oshe ale conte or aprante ala danzo nana male so o aria tele Badalekation, Badelegansha, Badelegansha, Belenegasha, Beleningasha, Beleningasha, Pilanenodon Sustote, Badalabaso, Telepida, Boneme, Banana no Bande, Bonome, Banana no Sama, Boname, Banana Bonanai, Sonde Bele, Montu Sondo, Hola Matele, Kisha, Baba, Kando, Rebekia, Manaroso, Badana Nana, so, Corena Matele, Consondo, Lebe, Hayo so, Korea Maya, Tele, also Corena Maya, Shunde bandala kade, sokore mandele, soke pepe kinele man sokore la mandala la mandala keshi la baso, sepe ki andala la baso kore mendele ansakara la bashe kere yasai, so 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 Shuri Marayenda la Batoro di Batale, Shikiri di Betoro do Bose, Kiri na Matalia se, Sukuri di Mama Sukuri di Matalia se, Kiatala la Basu, Kura da Mantala Basu, Shikiri na Mantala Basu, Kuri di Mantala Basu, Kuri na Sekia da Ba. So the manteleka shikiri in another mantelege shikiri in a mantolo hoseta papa catalebe shukide basakara de rasai. So thank you, Jesus. So if you made it this far, thank you so much for stretching yourself. And thank you so much for praying with me. And I will see you on tomorrow. Bye-bye.